Sayın seyirciler, teknolojinin tüm nimetleri artık tıbbın hizmetinde. Tıp bilimi hastalıklarla mücadele için her yolu deniyor. Bunlardan biri de Türkiye'de ilk kez İstanbul Dünya Göz Hastanesi'nde bir hastaya uygulanan radyo frekansıyla göz ameliyatı. Bu ameliyatla yakını görmekte zorlananların şikayetleri de ortadan kalkıyor. Radyo frekansı artık göz ameliyatlarında da kullanılıyor. 4 yıllık bir klinik çalışmadan sonra Amerikan İlaç ve Gıda Kurulu'ndan onay alınan bu yeni tedavi yöntemiyle 40 yaş üzerindeki hipermetropluların tedavisinde önemli adımlar atıldı. Ve bu sistem Türkiye'de de yakını iyi göremeyen bir kişinin tedavisinde ilk kez kullanıldı. Şikayetim uzak yakın göremiyorum. Bulantı görüyorum. Baş ağrısı var. Bu gibi şeyler. Ameliyatın en önemli özelliği kornea kesilmediği için herhangi bir doku kaybı olmaması. Özellikle 45-50 yaşlarındaki hastalarda artı 1,5 artı 2 numaralarda düzeltme yaptığımızda hastanın yakın görmelerinde de bir şekilde yardımcı olması çok dikkat çekici. Ve son derece basit topikal anesteziyle, damla anestezisiyle yapılan bir yöntem. Bu yöntemin uygulandığı 800 hastadan alınan 24 aylık klinik sonuçları da olumlu çıktı. Şimdi ilk gözünüz bitti. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Hiçbir acı hissetmiyorum. Çok normal, çok güzel. Türkiye'deki ilk ameliyat 15 dakikada sona erdi. Lazer tedavisindeki gibi müdahale sonrası gözün kapatılmasına gerek kalmadı. Hasta evin yolunu tuttu. Türkiye, Avrupalıların sağlık alanında gözde ülkelerinden biri olma yolunda. Avrupa ülkelerinde sağlık hizmetlerinin Türkiye'ye göre çok daha pahalı olması, Türkiye'yi tercih edilen ülke konumuna getirdi. Özellikle göz ameliyatları için çok sayıda yabancı artık Türkiye'ye geliyor. Gelenler hem tedavi oluyor hem de tarihi ve turistik yerleri geziyor. Hastane koridorunda bekleyen bu Hollandalılar birkaç gün sonra ülkelerine gözlüksüz dönecekler. Sağlık turizminde son yıllarda önemli gelişmeler sağlayan Türkiye, Avrupa'nın tedavi merkezi olma yolunda. Özellikle lazerle tedavi ve katarakt ameliyatı için Avrupalıların ilk tercihi Türkiye. Dünya Göz Hastanesi'nde bekleyen 20 kişilik Hollandalı grup lazer ameliyatı için düzenlenen turla İstanbul'a geldiler. Onların Türkiye'yi seçmelerinin ilk nedeni ise ülkelerinde 5.000 euroya yani 8,5 milyara mal olan lazerle tedavinin Türkiye'de sadece 900 milyona yapılıyor olması. Burada çok iyi, burada çok ucuz. Bizde çok pahalı olmaz. Bu para yok ama burada mümkün. Çok istiyorum çünkü benim gözlük büktüm sandım. Ama sadece ekonomik nedenlerle Türkiye'yi seçmiyorlar. Türkiye'de göz ameliyatlarında kullanılan teknoloji dünyada sadece 3 merkezde var. Birçok Avrupa'daki merkezlerden birçoğundan Türkiye çok iyi durumda şu anda. Kendileri de bunun farkında olduğu için zaten Türkiye'yi seçiyorlar. Belki hep Hollandalı gelecek. Ben duydum. Bu hastane en çok büyük Avrupa'da bir göz hastane. Bunun için ben geldim. Güvenlik var. Göz ameliyatı için gelen yabancı hastalara başka alternatifler de sunuluyor. 1300 euroya hem gözlükten kurtuluyor hem de 5 yıldızlı otelde 4 gün konaklama, tarihi ve turistik yerleri gezme fırsatı buluyorlar.